Vha ḓa vha ambara so ya ita unga ndi fashion, ita nga zwo ita nga midontshi so. So arali ndededzi dza khou funza khamusi vhana vha primary, a nga ambara zwine a funa? No, not uri ni nga ambara zwine a zwine a funa. Vha ri muvhili wa valea na vha no ambara no khavarea, mara thaidzo ya hano maḓuvha, hu na vhathu vhane vho fhiwa kana vho fhiwa kana vha to dzi fhisa. No, hu na vhane hu na vho fhiwaho ane kana na vhane vha to dzi fhisa, vha ya haningei vha swika vha dzi pangisa dzi phetsho phetsho phetsho, ḓuvha ḽa fhisa i ha ndi problem. Ndi nenge nenge. So hu na vhathu vhane vho fhiwa, nda ḓi uri musi u tshi ḓa kha dress code wa khou bedzwa vhafumakadzi, hu na vhathu vha re na zwithu zwavho na ambara vho jean alishiwa vhathu. They are alished. Vho no sala solution. They have been alished. Ko ni wana uri ambara jean keve mini mini what. Mara jean ndi Friday fhedzi, u to ambara jean No, ndi nga khou sumbedza Friday. uri na musi vha ambara marukhu aya noni ane ano pfhi ndi dzi office what kana ndi marukhu a mushumo, ni ḓi wana vho a ḓadza so O to pfi o to pfi a sa khou tevhuwa, mara so o to pfi those people, hu na vhathu vhane na nga sedza no maḓuvha zwo ṱoḓa muthu, ri nga si ri mudededzi u khou tea u ambara mudonzhi na u ambara ḽirokho ḽine o sokou ṱanganana. Again, ri khou dzhia zwinepe futhi na posta kha social media na ri vhonani vhadededzi vha hano maḓuvha vha ambara vhuyaḓa, vha tonga vha kale kana vha tonga vhathu vhafhio fhio. Vha ambare mini mara vhadededzi? Kha vha ambare zwiambaro zwine vha vha uri vha ambara vha comfortable ngazwo, mara zwo no ṱanganedzea zwine na kha corporate world na gai gai ni ḓo ḓi wana vhathu vho ḓi zwi ambara. Khou vhona, mara a ri khou ri a ḓe nga tshi DJ call me, hai, tshi DJ So call me arali ḓo o khakha. Ambara tight fhedzi mini mugusha a khou thutha. Ai, mugusha vho ḓo tenda. Ah, thi u comfortable ngawo, u sharp ngawo and o fhiwa. Ende Zwino a ite mini? A songo gara na kula kuthu kutshena kwanga vhula kone koto incorporate sana hezwo tshi hezwo hezwo for the left to the right. So, ke na oh So ke ya da. Mara ndo vhona iṅwe comment i khou amba uri as much as hu na dressing code ya vhana, there should be a dressing code for the teachers. But one thing wa tou pfesesa uri fhethu hune ya vha uri vhana vho ḓala kana fhethu hune ya vha uri ho ḓalesa thi uniform i khou zama uri i dzumbe hune na bva hone. Oh yeah. Khou vhona? True, true. Uniform hu na vhana vhane ni ḓo ḓi zwi vhona uri at least ambara uniform a huna no ḓo dzhadzha, vha vhuya kha level nthihi uri vhana vha kone u ḓiṱanganedza, vha kone u ya tshikoloni. Hapfi ḓani nga casual, muṅwe ḓo ḓo ambara Nike, muṅwe a ḓo ambara mini mini. Khou vhona? Ngwana. Ee.